Ano ba yun? Bakit? Para marinig tayo. Hi. Pautang naman yung word. Wag na, pautang Pautang naman. Let's have it. Sabihin mo Supportive. agape, pautang naman. Sabihin mo agape, pautang naman. Pautang naman. Nahihiya siya. Ganon. Nag-isip ako. Pautang naman. Ganon. Pautang naman. Pautang naman! Nagmura siya. Sabi ko sa'yo, Pautang naman, go, go, go. Ayaw mo ng hug. Gusto mo go, go, go. ito yun talaga. Ito naman. Avoided. Pautang naman. Pautang naman? Pautang naman. Kunot na noo yun ha. Utang na. Disappointed. Pautang naman. Sarcastic. Pautang naman. Utang na paulit-ulit. Paulit-ulit yung tono. Utang naman. Pautang naman. Sarcastic ba yun siya? Baka pautangin mo ko. Ganun dapat pala. Pautang naman. 30. O, ayan. Pautang naman. Pautang naman. Pautang naman. Pautang naman. Ganun. Angry. Angry naman. Hoy, pautang. Pautang naman. Ganon. Pautang naman. Ay, sir. Pautang naman. Pautang naman. Parang sad. Walang-wala na kami pautang naman. Pautang naman. Pautang naman. Pautang naman. Kasi yung pautang naman, dapat salita eh. Sabi, hello. Sabi,